Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja bernameyeke nû de em dîsa em li pêşberî we ne. Ev bernama me jî li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Em di vê xusûsê de jî li ser gunhê kebair em disekinin. Yek ji gunhê kebair ev e tuğyan e. Yani insanek di çi de de mesela tuğyan ev e ku insan yani heddê tişta derbas ke. Bi tabîra me ew kê dibê aşirî here yani insanek di her tiştekî de aşirî bûn di her xusûsî de şaşa zarar e. Yani İslam dînê i'tidalê ye di her tiştekî de i'tidal lazim e. Allahu Teala Xwedê di Quran de beyan gotî kiriye Hada ve inne lit-tagîne le şerre meab. Evanê ku tuğyan dikin, heddê xwe derbas dikin, zulmê mesele zêde zulmê dikin. Yani zulma aşirî, zulma zêde ev ya ji gunhê kebair e. Evanê wisa aqûbetekî ne baş li pêşiya wan e. İnsanê ku heddê xwe tişta derbas dikin aqûbeta wan ne baş e. Paşî aqûbeteke zehf ne baş tê serê we. Cehenneme yaslewneha febi'sel mihad. Ew aqûbeta ne baş cehennem e. Wê bikevine cehennemê û cehenneme jî ne cîkî xweş e. Yani en ciyê yani nexweştirê ciya cehennem e. وقال الله تعالى خدت قرآن دوها بيان كري فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. إنساني كو طغياني بك بسر خو وهره وكبار ببه يعني حدودي خو درباس که و ترجیح دنیای لسر آخرتی بکه يعني تمام هدفی وی دنیای هدفی وی تمام وی دنیا دنیای حساب آخرت ناکه فإن الجحيم هي المأوى. جيوي جهنم برا أو باش بزان با جيوي عاقبتاوي جهنم. إدي أف مسألة طغيان طغيان أبا يعني هر تشكي كو إنسان عاشري هرا. أنا إنسان جارنا بيوي تشمطه يعني إنسان جارنا هر خصوصي ده جانا حق حقوق محافظة ناك لنجي إنسان ممكنة بشمطة لبلد في إنسان يعني وقتاكو فرق كركو دريا شاش دي فرق كركو وابي وشمطي كتا أو كده دفي همن توبة بك ولسروي أو كاخو إصرار نك وبوي شكل هاني إنساني كو توبة نك ومثلا الجنهي خو يعني بدو مينا وظلما زيد الإنسان وقتاكو بك وككو ميدان شخديرة تخوينه. إنسان كوش خديرة ميدان بخوينه عذاب خديش توقات خدي تعالى شقام خدي تعالى نترسه أو إنسان عقوبته ويكوتي نعوذ بالله. جيوي الآخرة جهنم والدنيا يجي خدي تعالى تقلك أو كذا ظلم دوام ناكه. يعني جزای کفری بلکی خود تعالی ده آخرت لیگ اکثر جزای ظلمی الدنیا جی خود تعالی ده انسان بالخاصة ظلمات زیده تدي هر انواع ظلمي حرامة گناه مسؤولية يعني اما بالخاصة جي ظلمات زیده کو انسان حد خود تجاوز بك زیده اوی الدنیا جی خود ناه آخرت الدنیا جی خود تعالی زو آفات و بلا و بسر مرفدت شینه زو جزای ویج مربات ستینه. وقال الله تعالى خدت قرآن دايت كده بيان كده إن جهنم كان مرصادا للطاغين مآبا. جهنم دائم أهل خود بالنظرة خود دهيلة جي, جي إنسان طاغية إنسان كو حد حدودي خود درباستكن وجوي حد حدودي جوي جنوه ومعصية وظلمه كتكن نازيفرا يعني ظلمك عاشري زيد الإنسانات كن أو يعني او انسان کسین جیوان جهنمه. یک جگونه کبائر او تجسسه يعني جاسوستي السر انسانا مر العيب وعار انسانا بقر وجاسوستي البيوا بك عار يعني عار وعيبي وان بخوازه بعلمه اف يهانجي اف مثلا استخبارات كود بيجي. Yanî îstîxbarata li pey însana meriv eyb û arê wan bielime. Ev ya ji bo meriv perda hetkê ji ser însana rake, ev cî ji gunehê kebair e. Qal Allahu Teala Xwedê di Quranê de beyan kiriye, Ya eyyuhellezîne amenû ijtenîbû kesîran mineddan Gelî însana, gelî yanî însanê mu'min ê ku bawerî anîne bi dînê Îslamî, hifza xwe ji pirê zanna bikin. Yanî zan meriv dikişîne ku meriv casûstî li pey însana dike. Ewilê wî zan e. Tu zanna tişkî ne baş dibê wela însanê hanê tu zan dikî tu dibê tişkî xerab dike. Ama tu tabî xerabiya wî te nedîtiye, tu sade tu bi tenê zan dikî. Ha ew te dikişîne casûstiyê. Ji lama Xwedê Teala gotiye zannê nekin ji bo ku ew zan we nekişîne casûstiya pey însana. Çunku gelek zan hene, yanî qismek ji zanna ew kin. Yanî gunehin heram in. Yanî belkî hinek zan di ciyê xwe de bin, ama yanî pirrê zanna jî yanî ne di ciyê xwe de ne heram in. Wela tecessesû casûstiyê li pey însana nekin. Çunku merhela di duwa ji zannê ku meriv zan kir meriv meriv diçe casûstiyê. Xwedê divê casûstiyê wexta we zannek ji ciyekî kir yanî neçine gunhê di duwa casûstiyê li pey însana nekin. Wela yextab ba'dukum ba'dan Xeybeta hevdu jî nekin. Çunku wexta însan casûstî kir û hinek eyb û arê însana hîn kir, însan casûstiyê dike, eyb û arê însana dielime. Ha rast ha ne rast, cana pirê cana casûstî tişta yanliş bi meriv de hîn kirinê. Ew tiştê ku meriv dibîne cana ne li ser heqîqeta xwe ye, meriv qismî dîtiye, meriv temamê ne waqifê temamî yanî wî halî ye. Ji bo wê pir cara însanê casûstî dikin dişemitin. Yanî dikevin heq û hiqûqê însana de. Ji ber wê wexta însan casûstî kir însan diçe dî xeybetê wî tiştê ku bi casûstiya xwe hîn kiriye di nav xelqê de bela dike. Xeybe xeybetê dike Xwedê gotiye xeybeta hevdû nekin. We eyb û ar kê hevdû hîn cî kêr veşêrin, setir bikin. Yanî wî di nav însana de bela nekin, nebêjin. Xwedê dibêje eyuhibbu ehadukum en ye'kule lehme exîhî meyta. Ma hûn dixwazin goştê birayê xwe mirîtî bixwin. Yanî wexta însan xeybeta hev kir welew birayê wî yê ji dê û bav jî be, Hino hino kîna wa li qarşî hevdû li hember hevdû kîna wa zêde dibe heta ku diçine ewka kuştina hev. Diçe seviyekî ku îdî hevdû dikujin. Neûzûbillah wexta însan hevdû kuşt weke goştê hevdû xwar be yanî. Ha bûşe ma hûn dixwazin goştê birayê xwe bi mirî tî bixwin. Yanî wî çaxî yanî wexta însan derê xeybetê negire û eyb û arê hevdû neveşêre û di nav xelqê de bihetkîne û ewk bike, ew ya hanê dibe kîn zêde dibe, tabî însanê fesad jî dikevine dewrê de û wî şeklê ha dibe sebebê ku însan neûzûbillah goştê hevdû dixwe. Fekerîhtumuhu yanî win vî tiştê hanê kê tabî însanekî ku vîjdan pê re hebe, eqil pê re hebe yanî li xweşa wî nayê goştê birayê xwe bixwe bixwe. Yanî goştê birayê xwe rabe bixwe bi mirîtî ev ya hanê li xweşa însan naçe însanekî bi aqil be. Ji bo ji bo hûn nekevine vê xeta hanê de hûn goştê hevdû nexwin, hûn hevdû nekujin xeybetê derê xeybetê bigirin. Ji bo hûn derê xeybetê bigirin ewk nekin. Casûstiyê li pey hevdû nekin, eyb û arê hevdû negerin. Ji bo ku hûn eyb û arê hevdû negerin zanna xerab ji hevdû nekin. Zanna pîs xerab ji hevdû nekin. Wettequllaha ji Xwedê bitirsin. Va tiştê hanêkê eger hûn ji ezabê Xwedê dixwazin bên paristin bi vî şeklî hûn ê xwe biparêzin. Vî emrê Xwedê bînne cî xwe ji vî heramê Xwedê muhafaza bikin hûn ê vî şeklî ji ezabê Xwedê bêne paristin. Innallahe tewwabur rahîm Xwedê Teala toba qebûl dike. Carkî hûn şemitî jî bin gunehek ji we çêbûbe ya zannek ya casûstiyek ya xeybetek ji we çêbûbe jî hemen tobe bikin vegerin vegerine îstîqameta emrê Xwedê. Ji wê xetaa xwe xwe vegerin. Xwedê rehmayî pir e, Xwedê Teala wî gunhê we wê bixefrîne, wê bi rehma xwe bi we re muamele bike. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دبي رسول الله صلى الله عليه وسلم وها هاتیه جێ ڕیوایەت کردن ئەبا هورەیرە صحابیکی مەزنە خودێ ڕادی بنا خولێکە گوتیە إياكم والظن بێ رسول الله صلى الله عليه وسلم گوتی حفظە خوش ظنا بکەن. Fe enne zanne ekzebul hedîsî, zan en a ku darwa mezin e. Yanî zan pirê wî daraw e, pirê wî şaş e, pirê wî nerast e. Wela tehessesû, tiştê ne îşê xwe bi pey nekevin. Yanî tiştê ku ne karê we be, ne îşê we be, bi pey nekevin. Wela tecessesû li pey hevdû li eyb û arê hevdû jî negerin, pey hevdû casûstiyê nekin. Hûn misilman birayê hev in. Li pey hevdû casûstiyê nekin, berê xwe ji eyb û qisûrê hevdû vegerînin. Li eyb û arê hev negerin. Wela tenafesû bi hev re reqabetê nekin. Yanî reqabeta di îbadetê Xwedê de, di îtaeta Xwedê de qenc e, ema reqabeta di dinyayê de, di tiştê dunyevî de û reqabeta di heramiyê de, di guneha de, di îşê dunyevî de ew heram e. Hev re reqabetê nekin di dunyevî, tiştê dunyevî de. Wela tehasedû, ji hevdu hesedê nebin. Xwedê malek dabe yekî, Xwedê day dayê de. Wexta ku tu jê hesedê bî, weke tu bi wê ne razî bî, weke ku tu tu bi weke tu ji Xwedê re bê ya Rebî ev însan ne layiq e û te dayiyê de. Weke tu bi teqsîmata Xwedê ne razî, weke haşa însan bê ya Rebî tu nizanî, tu ne di ciyê wî de îşa dikî. Te ev mal te ev mal daye viya û eviya ne layiqî ya te ev meqam daye vî kesî ev însan ne layiqê vî min ya vî şeklî hanêkê weke ku meriv Xwedê Teala bi nezaniyê, bi cehaletê, bi ku bê hîkmet hereket dike, meriv Xwedê wî şeklî îttîham dike. Tabî ev jî cînayeteke gunehekî mezin e. Ji ber wê nakê yanî însanek ne layiqê mal jî be, ew Xwedê Teala mal ji bo îmtîhanê dide însan e. Ne ku Xwedê Xwedê Teala malek dide însan ji bo ku ew însan layiq e ya ne layiq e. Ya Xwedê meqamkî de însan e, ne ji bo ku ew însan layiqî wî meqamî ye ya jî ya jî ne layiq e. Xwedê meqam jî, mal jî, ewlad jî, çi tiştê dunyevî hene temam ji bo îmtîhanê ne. Ji bo îmtîhanê Xwedê wa însana pê îmtîhan dike. Ne ku Xwedê Teala mal bide yekî Xwedê Teala jê hez dike ya xwe ew însan layiq e dayê ya ji yekî bistîne ne ku ew însan ne layiq e ji wî standiye. Standin jî û dan jî tev îmtîhan e. Xwedê bi şeklî vê dinya hanê de insan îmtîhan dike. Ji bo wê hesedê nebin ji insana. Wela tebaxadû ji hevdû nebuxudin. Hema insanin hene hema ji her kesî adiz in. Hema nefreta insana di qelbê wa de ye. Hema ji wî adizin, ji wî adizin, ji yanî ji her kesî tu dinêrî nefretê dikin. Tu behsa kî dikî te dî eyb û ar qusûrek jê re çêkir û te dî kîn û nefreta xwe di heqê wî de beyan kir. Ev ya ne rast e, hijêkirin baş e. Bila di exlaqê meriv hicêkirina insana hebe. Bila kîn û buxd û ewka insana tune be ji devê meriv kîn û buxd nefûre. Ziddiyeta di heqê insana de bila nefûre ji devê meriv. Ziddiyet ne baş e. Yanî ziddiyet daîrekê wê teng heye di hudûdê Xwedê de daîrekê wê teng heye ema dinya li ser mehebetê û hicêkirinê Xwedê ava kiriye, ser merhemet û şefqetê ava kiriye, ser muwafeqetê ava kiriye. Kaînat tev yardim û alîkariya hevdû dike di kaînatê de teawun heye, alîkarî heye. Ji ber vê nakê bira buxdiyet û ziddiyet û ewk ne ji exlaqê meriv be, Xwedê heram kiriye ev. Wela tedaberû pişta xwe nedine hevdû. Gelek însan hene hema naxwazin li huzûra keskî bisekin. Hema daîm pişta xwe dine însana, hema daîm bi muxalefetê bi însana re dikin, hema daîm ewkê dikin. Xwedê gotiye pişta xwe nedine hev. Berê xwe bidine hev, ji hevdû bikin, hevdû ziyaret bikin, ya alîkariya hevdû bikin, wî şeklê heyat wiha xweş dibe. Bi piştdayînê û bi kînê û bi buxdê û bi xeybetê û bi ewkê, bi hesedê, bi zidiyetê meriv dinyayê li xwe jî teng dike. Meriv heyata dinyayê li xwe dike jehr û zehîr. Ve kûnû îbadallahî îxwana. Bibin ji îbadê Xwedê, ji wan îbadê Xwedê ku biratiyê bi hev re dikin. Bibin birayê hev, biratiyê bi hev dû re bikin. Wan hasilê ji vî şeklê hanê kêf hedîs jî Muslim rîwayet kiriye, hedîs sehîh e. Şek û şubhe di vê hedîsê de tune ye. وعن ابن عباس رضي الله عنه ابن عباس تي رواية كرين كرابي پیغمبر صلى الله عليه وسلم خدي راضي بنا خليك ويجي رسول الله صلى الله عليه وسلم رواية كريا قال قوتيا من تحلم بحلم لم يره كسيت يعني ظنك بك Tiştekî bîne hişê xwe. Halbukî ew tişt bi çavê xwe nedîtiye. Kullife en ye'qide beyne şeîreteynî. Ey tişkî ku insan bi çavê xwe nedîtibe. Û newaqif be, heqîqeta wê nizanibe û rabe bi wî şeklî zan bike, bi wî şeklî hereket bike, zana xerab û nebaş bike, ew ya hanê tê ew kirinê yanî Xwedê Teala wî roja qiyametê dibê tê di tê di libê ce û tê bi heve girêdî. Ne mumkin e ku deheb ew kê cewî çaxî dort û dort û zemq û ew jî tune ye. Deheb li bêce nikare bi heve girê de. Welen yef'ale tebî viya viya nikare bike. We men istema'a ila hadîthî qewmin kesê goyê xwe bide gotina hinek insana. Yanî dibe qulaq misafirî ji qewlê tirka ve dibê qulaq misafirî. Yanî guhê xwe de insana Wehum lehu karihune ew jî naxwazin ku ew însan guhê xwe bide wa. Yanî ji wê ji wê acizin, ji wê nefirin nefretê dikin, naxwazin bê riza wan guhê xwe dide wan. Ew yefirrûne minhu ve yaxud ew însan xwe jê diveşêrin, jê direvin, dixwazin guhê xwe nede wa, ew jî li pey wa digerin guhê xwe dide wa. Subbe fî udhunihîl anuku yewmel qiyametî. Yê Xwedê Teala yê anukê di berde guhê wa. Anuk ev risasa helandî, risasê ku dihelînin dibe weke avê diherike, a wê ji wê ya Xwedê Teala di berde guhê wa. Yanî ezabê wî gunhî ku guhê xwe de gotina insana bê riza wan, a Xwedê Teala bi wî cezayê wî ceza dike. Wa men sawwara suratan uzzibe. Kesê ku yanî heykelekî çêke, waya xwe resmekî çêke, ew ya wê were ezab ezab dayîn. Çunku roja qiyametê Xwedê Teala we kullîfe en yenfuxe fîha roja qiyametê Xwedê dibe madem te ev heykelê ha çêkiriye, te ev resmê ha te çêkiriye reh bêxiyê de. Yani wexta meriv heykela ew ka çêke weke ku insan teqlîda Xwedê Teala bike. Xwedê Teala dibê madem te teqlîda min dikî deva min reh xistiye mesele ya heykela resma de tu jî yanî yanî reh bêxewa. Ve leyse bînafiq nebî kes nikare reh bêxe tiştekî de. Bi wî şeklê hanê Xwedê Teala wan dide ezabê. Ji ber wê ev resmê tam ressam ev ev ressam ku mesele resmê insana resmê heywana ku bi temamî çêkin bi şeklê ku yanî reh tê de ye bi wî şeklê ku yanî tam be bi wî şeklî çêkin ev ya heram e Weya xwe heykel ji xwe temamê yanî ulema mutlaqa şek tune tê de ku heram e. Heykelê tam ne heykelê nîvco. Weya xwe resim wexta ji noqê pê ve be mesela nîvî be ew ya jî mesela ne heram e. Ev ya ema resmê tam be ha bi şeklê neqşa be ha bi şeklê mesela yanî boyaxê be. Ha jî mesele heykel, mesele wiha kevira bikole, mesele wî şeklê hanêkê, yanî evanê hanêkê ekserî ulema li ser resmê ew kê filana gotina heram e ve wî şeklê hanê Xwedê wan de ezabê. Evê bilxase jî evê heykel ji xwe îtîfaq di heqê wê de heye ku heram e. Ji ber vê hanê meriv xwe biparêze ji bo Xwedê meriv nede ezabê. Ama ê nîvco cewaz danê de weya xwe te evê dara, çîçeka, gula evana tiştek nabin. Lê ê insana ê hey û heywana vî şeklê hanêkê caiz nehatiye dîtin. Ew jî delîla necaizbûna wê jî ev hedîsa haye. Yek jî ji gunehê kebair xedab e. Yanî ku meriv Wilo ji xwe re bêxe exlaq û meriv hema hêrs bibe û şifitêz bavîje û û meriv wî şeklê hanêkê hema xeyd û xezebê û ew kê ji xwe re bike exlaq. Qal Allahu Teala Xwedê di Quran de beyan gîtiye beyan kiriye ve imma en yenzaganneke mineşşeytanî nezgun festeîz billahî. İnnehu semî'un alîm. Yani eger şeytan te anî hêrsê Hifza xwe bi Xwedê bike. Yanî wexta tu hêrs bûyî, wexta tiştekî ku sebeb bibe sebebê hêrsa te, tu hatî hêrs û xezebê, hêrs û hêrs û xezeba xwe biqurpîne, dernexe derve û hifza xwe bi Xwedê bike, de ya Rebbî tu min biparêzî ji esbabê hêrs û xezebê, ya Rebbî tu min muhafaza bikî. Tu hêrsa min deynî û tu min biparêzî ku ez bi vê hêrs û xezeba xwe tiştekî ne di cî de nekim. Vî şeklê hanê Xwedê dibêje hifza xwe bikin bi Xwedê ji şeytan çunku şeytan însana tîne hêrsê yanî yanî ekser hêrsa ne di ciyê wî de be şeytan însana tîne hêrsê. وعن أبي هريرة رضي الله عنه جاء أبا هريرة تربازين خدي رادونا خليك أن رجلا قال النبي صلى الله عليه وسلم شخص رسول الله أوصيني يا رسول الله وصية كلمك شيرة كلمك قال لا تغضب. Bê Resûla ev şîret lê lê kir. Got yanî ya nê xedebê, nê hêrsê. Fereddede miraran çend cara tekrar kir. Got ya Resûla dixwazim wesiyet kîl min kî. Resûla her çiqa got Resûla got la texdeb. Got newe hêrsê newe nê xedebê. Qale la texdeb. Vî şeklê hanê eger ji wî însanî re demek xedeb zehf tiştekî ne baş e ji ber ku Resûla ji ber wê belkî ew zefiyet jî di wî însanî de hebûye Resûla çiqa gotiye Resûla gotiye nê hêrsê. وعن سليمان بن سرد رضي الله عنه قال استب رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم. دبي دي شخص با رسول الله ولو تعالى هفدو خبردان. فجعل أحدهما تحمر عيناه وتنتفخ أوداجه. بيك جوان. ولو چاوی وی سور بوون ev damarê mesela cênîkî wînakê damarê stûyê wî qalin bûn. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأعرف كلمة لو قالها لذهب عنه الذي يجده. دبي رسول الله گوز كلمة كي زانم اگر بيجا و اف هرساوي هره. بيجا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كو اف إنسان بيجا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكا كو خويا تعالى قوتي وقتا ونهاتني هرسي حفظا خو بكن بخوديج الشيطان الرجيم. فقال الرجل شخص كو طبي جير هاتا قوتن. فقال الرجل وهل ترى بي من جنون؟ بيويش بشخصكي بيويش شخصي جو يعني رسول الله يا رسول الله ما تديني تيل دورام تبيني يعني طبيب أو يعني حد إخوة يعني ضرب كر بأدبي كر ويا رسول الله يعني قومات الهيرسبون ديني تيل دورام تبيني كوز حفظ أخو يعني الشيطان ما يعني مسلطين بيه وشكل طبيب حالي هيرسي دبو أرتخوي تعالى ويعفوك. ال يكجيش جنه كبائر فحشة يعني تشتي فحش إنسان خوجي محافظة فزبك يعني فحش يعني ها زنابة ها وان قوتني تشيرو حقارة إنسان هنا دفي وان دفي تشيرو حقارته اما يعني قابا خبر ددن قولي تركابا ارجو خبر ددن قابا خبر ددن تشيرا تشيري انسانات كن خبر جوان بيجن ولو دفي وا بيسه بوي شكله هانيكي قل ايدي خوي تعالى اف تشتي اف زماني بيسو تشابال ويا خود او فعلا خراب فحش يك هناك علماء اجي قوتي زنايه يعني نعوذ بالله چونكو خوي تعالى ناوي بفحشي او كريه انه كان فاحشه وساء سبيلا خود قوتي وتشتكي فحشه او ريك النباشه بوي شكل هاني ايدي مرف خوجي هم زماني تشابال مرف خو بپاريزه و هم جيم خوج هر انواع زنايه او كيجي مرف خو بپاريزه. قال الله تعالى خذ يقول إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وتعالى قلت خذ حرام كري هر أنواع فحشي يعني فحوشاتها فحوشاتها بأشكره يعني نعوذ بالله زنايا أشكره وياخذ تشيرو حقارتي أشكره من الضروي إنسانة دمر جواره بيجا وياخد ايه بدزيبه مثلا يعني بدزيجي البشت انسانه بتحالي او دج وياخد الزنا وفحوشاتها بدزي او جي حرامه خوي خديت على حرام كلي قلت خوجي بباريذن. والاثم والبغي بغير الحق جنه وظلمه بحقي مرة رابع لانسانه مثلا ظلمي بك او بك يعني تشكيكو خلقي حق نكر بمرفت حقي واده بك وبيجا اف يا خدي حرام كريه. وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا. إذا إنسان راب شريكاش خدي رچيك حاشا يعني حاشا ده هات خلق كائنات ده هذا حكم مثلا ده حق وعدالة ده غير الشريعة خدي مرة راب الشريعة كدي قبول ك. Yaxud meriv haşa bêt xilqiyeta kaînatê di başqa Reb îlahê din hene. Her enwaê şirîka ji Xwedê re çêkirina wê nake heram e, Xwedê Teala heram kiriye. Ve en tequlu alallahi ma la ta'lemun tiştekî ku hûn nizanibin hûn di heqê Xwedê de bêjin. Yani insanek yani sual ne ilmî ji insana têne pirsînê filan tişt helal e ya heram e. Mêrik nizane dibê li ba xwe dibê ev tiştê hanê heram e. Yani ma ev tiştê ha Xwedê heram kiriye. E halbuki belkî Xwedê tişt heram nekiribe yani ma madem tu nizanî bê ez nizanim. Madem tu nizanî bêje wela ez yani ez ne misaîdim here vê pirsa ha ji yekî dî bike here ew heke dinê bike. Yani cewab nede. Yani cewab nede. Ji ber wê nake meriv vê xisûsa hanekê de jî cewaba insana bi cehaletê di heqê dînê Xwedê de di heqê helal û heram û filan de bi cahilî meriv cewaba insana nede. Xwedê Teala tewfîqa me bide. Xwedê Teala li vir jî ew ka me bernama me qediye. Xwedê Teala me tev de ji heramî û ji tiştê fehş Xwedê Teala me biparêze. Hûn tev de emanetê Xwedê bin heta bernameke nû.